Seola ma vanachtaí ó crí, da gach ein duna gaomh, agus guim gach rath oribh I gcór nolig honna hiacánta, agus ehlín a thuirigh dóchas dúin iliog. Le linne bliana se tá caite, íra gorin orsailta ahrú, agus a corin írunt an dúrlán mór dáanda, a thug dúrlán fandéim an corin bhairis dúin. Tugad freagar dúibh se a léirigh misneach, teach den níor fáine, agus tumantas da gine eile. Glachan buchas líh iliogas úr níireachtaí go léir. Is sillar gur cuir an carabhaim céimnach den clár vaccínathe COVID-19 ar gomas dóchas nua in saolta a bhrá, agus támuid fíormhuiachas sin. Tá físagam go riomhá mar sin féin, gur caile go leor daoine muintere libh de bhar COVID-19 le linn fihis a héan. Agus dénim cóhrún ó crílibh ag an trá deachar seo. Im lína le haig an cortanolig, if I go áras an Uachtaráin, ránig saibhínas mé héan, I bhá den tithe go dtí an Éigeapt le Bartolomé Esteban Murillo. Le ríonn sé scéal faoi trosa spregag ag mion lách déanna díirithe daoine eile a cosant, trosar tugad faoi I Norrachatas dain, ach tugad faoi isprid na muíne agus an dóchas. An bhliain se, Íra goribh go léir a ríis. I ná meachtaí úr síl, a bheith páteach in úr slí féin, agus aige chuirt a gúchlan COVID-19. Ní gan dua thug se faoi le dúthracht agus le flathúlacht, agus na híbertaí a cheastig chun úr muinter agus ar muinter a gutsin a cosant a dhéanamh agah. Bábhar suaimhnis se bhí an, glúnta éagsúla ar muinter a go léir a eáil, agus an córan cináltas an cóbhá, agus an cúram de gine eile a dariscint acha, agus an diacheampla a léiríon an tlia spregan na lúcanna seo, sbrid ar baba. Tá mar an ólas có má faoin na cúnse ina maran go leor dar éannig thar lear. Agus futhú siúd atá na gcónaí in éireann a bhfuil an muinter ar lear. A bhfuil an éirid sin in a másc ar a bhéigean dó corsús le scara fata, fiú pianfar ó na glán go minic faoi imní nó stros mhór. Ba bhhailm an déis seo hapo le buchas a ghlacha le bhas úr bhaine agus úr nígris agus a dhearabhútaíomh gur mór ag muinter na héireann úr níberte. Inniu, táid I dréibh se éirithe úr a bháin éile agus berta nua atá iúnach de cúnse nua an lacha, agus súlagan teacht as an bandéim. Óna bhfuil mi ag dul tríd lena céile, agus na hiirechtaí atá an dhéanamh agin, tám dóchasach go bhfuil tácaid úr níos fearr á tógáilagain, agus I phréimhethe isbrid na saránachta, nefléili, a bheith có feicálach sin le gar. Tá sé léirithe an athúir ag an bandéim, cé có ceangailt le céile idir splach agus follingach sa cíal damhanta támuid, na dúlga si go má leis na tearafaí a hagan leis sin. Conna sé hían freagarchtaí an ceangail agus an idir plachas sin I gcuinearin, go dean ar gomas marachtála féin. Le déanaí tháinig ceannarí an dam le céile an Glasgow ag cógáil an éair ráide fihis a héan, de cuid na náisiúntaithe. Le donan le gar céim éigeandála na héráide atá gairí níos pránaí. Táid ag stad ionatáhachtach sa tréid sin, mar a gaiimiid go léir éarú rítháhachtach agus fiúnta go dhéanamh in nach gnéad ar saoil, pe a có cuasaí targaíochta, tamiltas nó úmpratá gceist. Má táid leis an tíomh damhanda a cuimead ag 1.5 céim nún faoi, mar a geallach faoi cóin tú fáras. Dúlan pránach atáin sin nuair iarfar ar an a ríis, páirt neflehelach a ghlacha agus sinna gobar chuna háthra inar slí marachtála a dhéanamh, chun aistíochtaí gás ceapathe tasa a laidú. Mar annig ghaunda, ní mórdún iireachta dhéanamh múnlí nua marachtála a chean ahand agus dul ina man, agus cuimhnamh go bhfuil sé in ámanis ní cinntaí santas a atá lacha ag bord cógálacha ar fud an dam a eistrú go húmpar ahrathe
in argná síl má támid len ar blanet a cosint agus a cintu go bhanan sé sifi I gór na lúnta faoi láthar agus a mácan seo. Ná dénimis dearmad go bhfuil a bhad níos mó ná cosint a bháin ag éist len ar múnlí nua marachtála. Tugann siad deistúin, saoil níos in bhúnathe, níos rathúla agus níos coanna a crochu. Ag an amse den bhliain agus sin ag lasas sailse in ar garrach agus bailte agus in ar dithe. Fága mi do lúcar na blina té fiordóin, agus fáilseo mid ribh solas an airig, le sprid an áthis agus dócas. Ní fada go deoch ag sína sa lá, agus go mé mi de séúr na hanúcana, agus fáis, agus sin ag glauseacht I dró na léhananta geala sin, bí mis chimantá a céile, agus do lúcana a cintói go dúra méid áit spéisialta dómh iad siúd atá leocalach, agus sin ag teacht amach as an dréimhse dhechar seo I star ar díre. Bí mis muoínach as an nearta hagan as an góir, a hagan an irid sin cóta chun táchaí níos fearr a bhaint amach ar blanet reinse leocalach. A rís, guim nálaigh chana agus aflíonn faoi héin, agus faoi waisig oribh. Berbannach,